مصطفى مصطفى متبع للصفا. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bersyukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita berada dalam satu acara sebagai tanda cerminan daripada seruan yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua, dan kita merespon dan menjawab seruan tersebut. Sebaik-baik penyeru adalah Allah, sebaik-baik penyeru adalah Rasulnya, dan sebaik-baik makhluk adalah yang menjawab seruannya Allah dan juga Rasulnya. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai sekalian orang-orang beriman, responlah seruan, jawablah seruan yang mengajak kamu untuk Allah dan Rasulnya. Bila kamu diajak untuk melakukan satu perbuatan, lima yuhyikum, untuk kamu diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyambut dan merespon seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya, balasannya daripada Allah adalah kehidupan. Ianya bukan kehidupan sanubari seperti yang kita lihat pada tubuh badan kita, yang kita boleh bergerak, makan dan minum, karena kehidupan ini adalah dikongsi oleh mana-mana makhluk yang ada di atas muka bumi ini, termasuk binatang yang juga makan dan minum. Tetapi kehidupan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sikap merespon seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehidupan di dalam hati ini untuk makin kenal kepada Allah, untuk meningkatkan nilai dan kualiti ma'rifah kepada Allah, untuk merasakan manisnya iman kepada Allah dan juga Rasulnya. Dan itu tidak ada di mana-mana untuk kita boleh mendapatkan kehidupan yang seperti itu, melainkan hanya dengan merespon seruan yang datang daripada Allah dan juga dengan Rasulnya, bila kita bersedia untuk merespon seruan tersebut. Afaman kana maitan fa ahyainah. Adakah orang yang mati lalu kami hidupkan? Kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Sama dengan orang yang berada dalam kegelapan yang tidak dapat keluar daripada kegelapan itu. Apa maksudnya daripada ayat ini mengatakan orang mati dihidupkan? Dua-dua manusia hidup, tetapi yang satu mati hatinya, yang satu hidup hatinya. Walaupun kedua-dua bergerak di atas muka bumi ini, ayat ini merujuk kepada dua orang. Yang pertama Sayyidina Umar bin Khattab, yang kedua adalah Amr bin Hisham. Dua-dua mendapatkan offer daripada Allah dan Rasulnya untuk memeluk agama Islam. Rasulullah menyampaikan, mengajak kepada mereka, kepada Sayyidina Umar dan juga kepada Amr bin Hisham. Tapi yang merespon seruan daripada Rasulullah, Sayyidina Umar bin Khattab. Afaman kana maitan fa ahyainah. Ini dahulu dia mati karena tidak beriman, dihidupkan dengan iman, Sayyidina Umar bin Khattab. Yang kedua Amr bin Hisham, Abu Jahal, di-offer, ditunjukkan ayat Al-Quran, disampaikan risalah, ditunjukkan mukjizah, enggan untuk beriman kepada baginda Rasulullah, maka dia berada dalam kegelapan, tak dapat keluar daripada kegelapan kekufuran tersebut. Alangkah ruginya ia sampai hari ini dan sampai hari kiamat nanti, bermula daripada penolakannya akan ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang kalau boleh bangkit itu Abu Jahal akan beritahu, berimanlah kepada Rasul ini. Bukankah dalam Al-Quranul Karim, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, mengatakan andailah aku tidak menjadikan si fulan jadi kawan, tetapi mengharapkan agar supaya Rasul ini menjadi kawan dan beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tapi penyesalan tak berguna, penyesalan tidak bermanfaat kalau sudah pindah ke alam barzakh. Tapi saat ini adalah peluang untuk kita menjawab dan merespon seruan yang datang daripada Allah dan juga daripada Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
apa yang kita ketahui daripada nas-nas Al-Quran dan juga nas-nas hadis tentang kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita dengarkan sebentar tadi daripada Al-Habib Mahdi bin Abu Bakar Al-Hamid hafizahullah, bagaimana beliau dicintai oleh semua makhluknya, daripada kalangan sahabatnya, hatta binatang, hatta tumbuh-tumbuhan, hatta benda mati pun juga. Mereka semua cinta kepada Nabi. Apa sebabnya Nabi dicintai oleh makhluk-makhluk itu? Tidak lain dan tidak bukan karena Nabi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga ditaskhir oleh Allah semua makhluk untuk cinta kepada orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kenapa Allah cinta kepada Nabi lebih daripada yang lainnya? Bukankah semua makhluk para anbiya dan rasul juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Kenapa baginda Rasulullah mendapat keistimewaan daripada cintanya Allah kepada beliau? Tidak lain dan tidak bukan karena ketinggian khidmatnya Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain dan tidak bukan karena beliau sentiasa menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan suka, dalam keadaan duka, dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, dalam setiap keadaan hidupnya khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Khidmatnya kepada Allah melalui ibadah, khidmatnya kepada Allah melalui zikir, khidmatnya kepada Allah dengan membaca Al-Quran, khidmatnya kepada Allah dengan qiyamul lail seperti mana qasidah yang kita dengarkan sebentar tadi. Khidmatnya kepada Allah, khidmatnya kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kedudukan seperti itulah beliau dicintai oleh Allah, karena sikapnya kepada Allah dan sikapnya kepada makhluknya Allah menjadi sebab sayangnya Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga seseorang yang menginginkan cintanya daripada Allah, contohnya ada di hadapan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena untuk kita mendapatkan cinta bukan murah, untuk kita mendapatkan perhatian daripada Allah bukan murah. Maha agungnya Allah, maha besarnya pemberiannya Allah, maka tidak mudah untuk kita mendapatkan semua itu tanpa pengorbanan dan juga tanpa mengetahui cara apa yang paling baik untuk mendapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengenai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis qudsi beliau Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza ra'aita rajulan aktsara min dzikri fa'lam anni uhibbuhu wa adzintu lah." Tidakkah kamu tahu, kalau kamu melihat orang yang banyak berzikir menyebut nama aku, maka aku sayang kepada dia dan aku beri izin kepada dia. Allah Subhanahu wa taala berkata demikian. Aku sayang kepada dia. Apa sebabnya? Banyak menyebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, al-khalqu kulluhum iyalullah fa ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk, jin, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, iyalullah, perlu kepada Allah. Manusia perlu kepada Allah daripada segala aspeknya. Perlu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk terus hidup, karena yang memberi kehidupan adalah Allah. Makanan daripada Allah, minuman juga daripada Allah. Keperluan semua yang diperlukan oleh manusia disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta sampai keperluan syahwat dan hawa nafsunya disediakan yang halal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-khalqu kulluhum iyalullah. Semua makhluk perlu kepada Allah. Disediakan oksigen oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disediakan oksigen dengan adanya tumbuh-tumbuhan yang kalau ditebang satu bukan habis, tumbuh lagi. Untuk siapa dicipta ini tumbuh-tumbuhan? Untuk manusia. Huwallazi sakhkhara lakum ma fis samawati wal ard. Dialah Allah yang mentaskhir, menjadikan semua di langit dan di bumi untuk manusia. Matahari terbit untuk manusia. Matahari terbit bukan untuk kepentingan matahari. Manusia mendapatkan manfaat daripada matahari. Bulan, adanya bulan, kita boleh nampak perubahan bulan daripada anak bulan membesar sikit, kemudian menjadi bulan purnama, kembali menjadi kecil balik.
kita boleh tahu tanggal dan bulan, sehingga dengannya kita tahu bila bulan haji, bila bulan Ramadan, bila bulan Syawal. Allah jadikan bintang di atas untuk apa? Untuk menjadi signboard orang yang berjalan di padang pasir wala di lautan. Dahulu belum ada Waze, belum ada Google Map. Apa yang menjadi panduan untuk mereka? Bintang. Apa kerjanya bintang? Ya mula dicipta ya macam itu bintang. Untuk siapa? Untuk manusia juga. Turunnya hujan daripada langit untuk siapa? Untuk manusia. Tumbuh-tumbuhan juga bermanfaat. Ya, tumbuh-tumbuhannya menikmati manusia. Kalau hijau yang menikmati manusia. Dimakan kambing, kambingnya makan manusia. Dan semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia. Lalu manusia dicipta untuk siapa? Kalau bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Al-khalqu kulluhum iyalullah. Semua makhluk ini perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Disediakan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa ahabbuhum ilallah. Yang paling disenangi oleh Allah daripada semua makhluk yang perlu kepada Allah. Ini titik yang kedua nih. Kenapa Nabi dicinta oleh Allah? Karena khidmatnya kepada Allah pada hadis yang saya sebut tadi. Dan juga yang kedua karena khidmatnya kepada Allah melalui khidmatnya kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Fa ahabbuhum ilallah anfa'uhum li'iyalih. Yang paling disenangi oleh Allah daripada semua makhluk adalah yang paling banyak memberi manfaat kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Siapa di alam semesta ini daripada kalangan makhluk yang mempunyai manfaat seperti mana manfaat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Hatta jin dapat manfaat daripada Rasulullah. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Nabi salat di waktu malam, ada jin mendengarkan Nabi baca Quran. Jin masuk Islam sebab Nabi membaca Al-Quran didengar oleh jin. Datang pula jemputan daripada jin kepada baginda Rasulullah untuk berdakwah di alam jin. Baginda pun datang masuk ke alam jin berdakwah dengan bangsa jin. Jin pun juga mendapat manfaat daripada Rasulullah. Seekor serigala datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, saya minta peruntukan daripada kambing-kambing kaum muslimin. Serigala mencari rezeki yang halal. Dia boleh curi, tak ada orang nak tangkap, masukkan dia ke penjara. Tapi ini serigala datang kepada Rasulullah minta dengan elok, dengan baik. Kalau aku minta peruntukan daripada kambing kaum muslimin, yakni minta berapa kaum muslimin punya kambing dibagi kepada kami supaya kami tak curi. Kata baginda Rasulullah panggil kepada kaum muslimin, bagaimana kambing-kambing kamu ini kalau setiap orang bagi satu untuk dia diberikan kepada serigala. Diajarkan di sini oleh Nabi bagaimana kita ini berlaku adil hatta kepada binatang. Bukankah salah seorang khalifah berkata, saya khawatir akan disoal oleh Allah nanti kalau ada keledai yang tergelincir di jalan karena jalannya tidak elok. Saya khawatir ditanya oleh Allah, kenapa tidak buat yang elok untuk keledai? Keledai binatang. Ya, sikap bukan diukur kepada makhluk. Sikap diukur kepada siapa yang menciptakan makhluk itu. Bukankah baginda bersabda, fi kulli kabidi radbatin sadaqah. Kalau orang itu memberi satu biji kepada makhluk yang punya jantung yang berdetak, itu dikira sedekah. Hatta kepada binatang, hatta kepada burung dikira sedekah. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyusun sistem muamalah dengan makhluknya Allah, dasarnya adalah muamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diceritakan seorang perempuan pelacur masuk surga disebabkan memberi minum kepada seekor anjing? Bukankah juga disebutkan dalam hadis Nabi seorang perempuan masuk neraka karena memiliki seekor kucing diikat tidak diberi makan? Binatang, ya. Jika tidak mampu memberi makan kepada binatang, biarlah yang maha kuasa memberikan makan kepadanya. Adapun diikat tidak diberi makan.
Demikian diajar dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adil dan tidak boleh menyiksa. Ketika baginda Rasulullah melihat seekor burung berteriak dan terbang dekat dengan baginda Rasulullah, katanya, "Man faja'a hadza?" Siapa yang telah merampas anak burung ini daripada induknya? Seorang sahabat mengambil anak burung daripada satu tempat, induknya burung itu ibunya cari anaknya. Katanya, siapa yang pisahkan? Kalau dikembalikan. Seekor burung, ya rahmat. Oleh sebab itu diajarkan, fa idza dzabhtum fa ahsinul dzibhah wa idza qataltum fa ahsinul qitlah wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Kalau kamu nak sembelih binatang, sembelihlah dengan ihsan. Kalau nak bunuh binatang, bunuhlah binatang dengan ihsan. Jika berbahaya itu, hatta menyembelihnya diajarkan dengan ihsan, tidak boleh menyiksa kepada binatang. Ini yang diajar dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sehingga serigala tadi mengatakan kepada Rasulullah, minta peruntukan daripada kambing-kambing milik kaum muslimin. Maka kata kaum muslimin, ya Rasulullah, kalau kita masing-masing punya kambing ini berikan satu, kita yang punya kambing banyak, nanti serigala yang untung lagi banyak dapat daripada peruntukan kita. Negotiate tidak berjaya antara utusan serigala dengan kaum muslimin. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu pandai-pandailah engkau dapat rezeki dari Allah dengan kau mencuri kambingnya kaum muslimin. Perundingan tak berjaya, maka terpulanglah kepada serigala. Kalau berhasil mencuri, ya rezekinya dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana seekor serigala itu, dia curi kambing salah seorang badui, dikejar oleh badui, kemudian kena tangkap dan terlepas gigitan serigala daripada anak kambing itu. Kemudian diambil balik oleh badui anak kambing itu. Kata serigala, kenapa kamu ambil rezeki yang Allah bagi kepada aku? Serigala boleh melihat itu rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kata badui, kambing boleh berbicara, serigala boleh berbicara. Kata serigala, hal ini bukan perkara yang pelik bagi Muhammad Rasulullah. Kalau siapa Muhammad Rasulullah, bagi tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga badui itu pergi jumpa dengan Rasulullah, cerita dengan Rasulullah, masuk Islam sebab serigala. Kata baginda Rasulullah, demi jiwaku yang berada dalam genggamannya, yakni binatang akan berbicara dan akan bersaksi. Demikian keagungan yang Allah anugerahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa ahabbuhum ilallah anfa'uhum li'iyalih. Orang yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling banyak memberi manfaat kepada makhluk yang perlu kepada Allah, bukan hanya manusia, tapi hatta kepada binatang pun juga. Wahakadha dijadikan oleh baginda Rasulullah muamalah kita dengan makhluknya Allah, muamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Orang yang paling dicintai oleh Allah adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'minin. Amal yang paling disenangi juga oleh Allah adalah engkau memasukkan rasa gembira di hati orang yang beriman. Tarfa'u anhu kurbah, kamu angkat kesusahan orang. Au tud'imu ju'an, atau kamu angkat laparnya orang. Au taqdi anhu dainan, atau kamu bayarkan hutang orang lain. Wala an amshi ma'akhin li fi hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha syahra. Saya keluar bersama dengan saudara saya untuk saya penuhi hajatnya, lebih saya sukai daripada beribadah etikaf di masjid saya selama 1 bulan. Tolong orang, khidmat orang, meringankan beban orang. Demikian ukuran muamalah antara kita dengan makhluk. Oleh sebab itu janganlah kita menyikapi muamalah dan ihsan kita kepada makhluk seakan-akan kita berjasa kepada dia. La. Dia berjasa kepada kita karena sebab dia kita mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang beriman, kamu jangan batalkan pahala sedekah kamu dengan kamu mengungkit-ungkit dan menyakiti hati orang yang bersedekah. Beri sedekah tapi dimaki dia. Beri sedekah tapi diungkit. Beri sedekah tapi dicaci. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha.
kamu tidak beri sedekah dengan menjawab yang elok dan memaafkan kepada kesilapan orang yang minta sedekah, lebih baik kamu begitu daripada kamu beri sedekah tapi kamu sakiti perasaannya dia. Jangan ungkit. Tak akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang suka mengungkit-ungkit ihsannya kepada orang. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Thalathun, ada 3 golongan yang tidak akan diajak berbicara oleh Allah, tidak akan dipandang oleh Allah, tidak akan dibuka ruang untuk bertemu dengan Allah. Salah satunya adalah al-mannan, yang suka mengungkit-ungkit ihsannya kepada orang lain. Demikian diajar dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baginda mengatakan orang yang dia memenuhi hajat orang lain akan dipenuhi hajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian muamalah kita dengan makhluknya Allah, hakikatnya adalah muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat Nabi bernama Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah bersama dengan istrinya Sayyidah Fatimah Az-Zahra alaiha salam bernazar untuk berpuasa 3 hari, lalu ditunaikanlah puasa itu. Hari pertama ingin berbuka puasa, datang seorang meminta-minta daripada kalangan orang miskin, maka makanan yang dihidangkan untuk berbuka puasa diserahkan kepada si miskin. Malam itu apa adanya daripada air putih yang diminum untuk sebagai buka puasa. Hari kedua berpuasa untuk nazar yang kedua, maka pada saat berbuka puasa datang ketukan pintu daripada anak yatim yang juga meminta-minta. Hidangan makanan yang dihidangkan untuk dimakan berbuka diserahkan kepada anak yatim. Ya salam, tak ada makanan lain yang boleh disimpan macam mana di rumah kita. Peti ais yang macam-macam ada dalam rumah kita, yang kalau 2, 3, 4, 5 orang datang masih ada simpanan 5, 6 orang lagi dalam kita punya peti ais. Atau paling tidak instan yang boleh kita buat pun masih kita boleh makan. Roti ada. Mungkin yang lain-lain mudah untuk kita makan kalaupun makanan kita diberikan kepada orang. Ini tidak ada. Ingin menunjukkan betapa kehidupan mereka sangat susah, tapi mereka tidak pernah komplain dalam kesusahan. Hidupnya zuhud dalam qasidah tadi diperdengarkan tentang kehidupan Rasulullah dan ahli keluarganya. As-Sayyidah Fatimah Az-Zahra alaiha salam, yang merupakan putri insan termulia bukan di langit, bukan di bumi saja, tapi di alam semesta ini. Sebagaimana kita dengarkan hadisnya sebentar tadi. Ini putri beliau yang amat disayangi oleh baginda Rasulullah, sehingga dikatakan Fatimah bid'atun minni. Ini Fatimah potongan daripada darah dan daging aku. Siapa yang bikin dia happy, bikin aku happy. Yang bikin dia susah, bikin aku susah, kata Nabi SAW. Seorang yang menempati hati Nabi Muhammad SAW sehingga digelari Ummu Abiha, yakni menjadi ibu kepada ayahnya. Siti Fatimah putri Nabi, tapi berkedudukan sebagai ibu. Maksudnya layanannya Siti Fatimah kepada Rasulullah umpama layanannya seorang ibu kepada anaknya. Luar biasanya Siti Fatimah kepada baginda Rasulullah. Gal Sayyidina Ali melihat Siti Fatimah sedang menghancurkan gandum dengan tangannya, sehingga tangannya agak mengasar atau agak kasar karena banyak menggenggam dan menghancurkan gandum, sehingga agak tebal kulitnya. Maka dilihat demikian oleh Sayyidina Ali. Katanya, wahai Fatimah, coba kamu pergi jumpa dengan Rasulullah dan meminta hamba sahaya supaya membantu kepada kamu menguruskan urusan rumah ini. Datang kepada Rasulullah, ketuk pintu rumah Rasulullah. Kata Rasulullah, ketukan pintu ini ketukan pintunya Fatimah. Jadi ada tanda ketukan Siti Fatimah ke rumah Rasulullah. Dan bila Rasulullah didatangi oleh Siti Fatimah, akan disambut oleh Rasulullah. Dibukakan pintunya, dicium keningnya, didudukkan di tempat duduknya. Dan Siti Fatimah kalau menyambut kedatangan Rasulullah, sebiji macam mana Rasulullah menyambut kedatangan Siti Fatimah. Siapa yang lebih layak untuk disambut kedatangannya? Anak menyambut kedatangan orang tua atau orang tua menyambut kedatangan anak? Perlukah seorang tua itu bangun untuk menyambut anaknya? Tidak. Anak iya mesti bangun. Kalau tak bangun ya tak sopan anak itu. Belajar di mana dia? Kalau belajar di majelis ta'lim Nurul Kitab wa Sunnah, dia tahu.
Macam mana cara hormat kepada orang tua. Tapi ini menjadi keistimewaan kepada Siti Fatimah. Kalau datang ke rumah Nabi, Nabi bangkit, disium keningnya, diletakkan di kursinya atau tempat duduknya Nabi SAW. Kali itu dia datang ke rumah Rasulullah, katanya ini adalah ketukan pintu Fatimah. Dalam riwayat yang lain di dalam ketukan Siti Fatimah, maka dibuka oleh Rasulullah. Apa yang menyebabkan kau datang wahai putriku? Katanya, ya Rasulullah, suamiku Ali mengatakan kalau engkau didatangkan ramai daripada hamba sahaya, maka dia minta untuk saya datang kepada engkau agar supaya diberikan hamba sahaya membantu kerja saya di rumah. Kata Nabi, wahai Fatimah, kalau kamu mahu aku bagi hamba sahaya. Kalau kamu mahu, aku bagi yang lebih baik daripada hamba sahaya. Kalau apa itu ya, wahai Rasulullah? Katanya, kalau kamu hendak tidur, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Maka kalau kamu lakukan itu, kamu bangkit dalam keadaan cergas, yakni tak letih untuk buat kerja. Maka kata Siti Fatimah, mengambil pemberian Rasulullah dan balik ke rumahnya. Kata Sayyidina Ali, apa kabar? Kata Siti Fatimah, ya Ali, ji'na min ajlid dunya wa raja'na bil akhirah. Kalau kita datang cari dunia, Rasulullah bagi akhirat. Wa ni'ma bil akhirah. Ya, yang kita cari akhirat, yang dicari pembantu dapat akhirat dengan zikir yang simple tapi khasiatnya sangat besar. Maka diberitahukan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib oleh Siti Fatimah Zahra, alangkah hidupnya mereka itu senang, menukar fikiran hal-hal yang bermanfaat satu dengan yang lain. Sayyidina Ali walaupun merupakan pintu kepada ilmunya Rasulullah, tidak merasa malu untuk bertanya kepada Siti Fatimah apa yang didapat untuk dikongsi oleh beliau. Sehingga salah satu riwayatnya Sayyidina Ali tentang bacaan tadi adalah rujukannya, sanadnya kembali kepada Siti Fatimah Zahra, istrinya. Gal, aku tidak pernah tinggalkan zikir itu setiap saat. Kata seorang sahabat, hatta waktu malam perang Siffin, kau tak lupa? Gal, hatta malam perang Siffin. Dalam perang pun subhanallah 33, tak pernah lupa waktu tidur. Kita bagaimana dengan zikir ini diajar oleh Nabi SAW. Sebahagian orang tak boleh tidur kalau tak tengok dia punya handphonenya, Facebooknya, berapa dia punya subscribe hari ini. Sebagian orang tak boleh tidur kalau tak komen dulu atas apa isu yang berlaku pada hari ini. Seorang tak boleh tidur kalau tak baca berita apa sensasi pada hari ini. Kita mahu kita tidur itu zikrullah yang kita baca, macam mana diajarkan oleh Rasulullah kepada putrinya dan dilakukan oleh Sayyidina Ali hatta dalam situasi perang pun juga. Demikian kehidupan Rasulullah SAW. Terus dia menumbuk gandum dengan tangannya setelah mendapatkan pesanan daripada Rasulullah. Dalam satu masa beliau di rumahnya dalam keadaan memerlukan makanan. Mungkin ingin makan makanan yang sedap, dan itu fitrah manusia, ingin makan makanan yang sedap, ingin makan daging. Maka kata Bapa Sayyidina Ali, ya Fatimah, Rasulullah baru dapat harta rampasan perang, coba datang ke rumahnya, mintalah beberapa ekor kambing, 5 ekor kambing pun tak apa. Datang balik Siti Fatimah ke rumah Rasulullah, mengatakan, ya Rasulullah, Ali mengatakan kepada aku kalau engkau didatangkan banyak daripada kambing-kambing yang kau bagikan, kalau boleh berilah kepada kami 5. Minta 5 ekor kambing. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu mahu 5 ekor, aku bagi 5 ekor. Kalau kamu mahu 5 kalimat, aku bagi 5 kalimat. Coba kalau kita di offer. Macam itu ada seorang daripada kabilah Bani Tamim, didampingi dengan beberapa orang daripada Ahlul Yaman. Kata baginda Rasulullah mengatakan, ya Bani Tamim, terimalah kabar gembira. Maksudnya ingin diberikan oleh baginda Rasulullah hal-hal yang bersifat manfaatnya kembali kepada akhirat. Katanya, untuk akhirat kami dah cukup dah, kami nak dunia. Maka baginda berpaling daripada golongan itu. Ya Ahlul Yaman, mahukah kamu terima kabar gembira? Kata Ahlul Yaman, kami terima gembira wahai Rasulullah. Maka dapatlah tua Ahlul Yaman menerima kabar gembira daripada Rasulullah. Man kana yuridu harthad dunya, orang yang mahu hal-hal keduniaan,
hanya diberikan secukupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun diberi sebanyak mungkin pun juga tak boleh nak menikmati. Orang punya baju 10 pakai semua kah? Satu saja. Punya 9 kereta, dipakai 9 sekali kah? Satu saja. Dihidangkan makanan banyak, boleh habis semua kah? Secukup size perut yang boleh untuk masuk dalam perutnya. Hanya ramai manusia rakus. Kata baginda Rasulullah, kalau mahu 5 kambing aku bagi, mahu 5 kalimat aku bagi. Kata Siti Fatimah, 5 kalimat. Tak payah bincang dah. Keluar daripada madrasahnya siapa Siti Fatimah? Belajar dengan siapa gurunya? Kata baginda Rasulullah, bacalah ya awal al-awwalin, wa ya akhir al-akhirin, wa ya dzal quwwatil matin, wa ya rahimal masakin, wa ya arhamar rahimin. 5 kalimat. Ya awal al-awwalin, wa ya akhir al-akhirin, wa ya dzal quwwatil matin, wa ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. Demikian kehidupan kaum wanita yang terdidik di madrasah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tak kenal berhias untuk tunjuk-tunjuk pada orang. Tidak kenal dengan penampilan-penampilan yang menarik perhatian orang. Tidak menjadikan kehidupannya macam barang pertunjukan bagi orang. Kehidupannya menjaga hishmah, kehormatan ketika bersikap dengan orang. Ini yang dididik oleh Rasulullah kepada ahli keluarganya, Siti Fatimah Az-Zahra. Wa hakadha kepada mereka yang mahu meneladani dan meniru kepada Siti Fatimah, kehidupannya adalah sentiasa melihat apa yang membawa kebaikan untuknya dan keluarganya di akhirat nanti. Maka diberitahu kepada Sayyidina Ali 5 kalimat yang diajarkan, dan ini juga menjadi ajaran kepada kita. 2 hal penting diajarkan oleh Nabi kepada Siti Fatimah Az-Zahra. Yang pertama ketika hendak tidur, dan 5 kalimat yang diajarkan ini yang perlu kita amalkan ketika bangkit dan bersuara daripada majelis yang penuh dengan barakah ini. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bagaimana beliau menyikapi muamalahnya dengan Allah, dengan muamalah dengan makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin bersurai daripada majelis yang penuh dengan barakah ini dengan kita mengambil inspirasi akan kedudukan baginda Rasulullah yang begitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan 2 hal yang saya sebutkan tadi. Sikapnya kepada Allah dengan sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan. Bila ada masalah yang dia tuju adalah Allah Subhanahu wa taala. Bila dalam keadaan nikmat yang dituju adalah Allah Subhanahu wa taala. Ingat kepada Allah dalam keadaan senang dan ingat kepada Allah dalam keadaan susah. Tak pernah komplain sesusah apapun yang dihadapi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Didatangkan oleh tamannya Siti Aisyah alas tidur yang empuk sedap untuk tidur, maka diletakkan oleh Siti Aisyah. Ingin menikmati tidur nikmat. Salah ke orang ingin menikmati tidur nikmat? Tidak salah. Tetapi ingin menunjukkan bagaimana hidup di dunia ini ada qanaah, cukup dengan apa yang diberi oleh Allah tanpa membandingkan kepada apa yang dimiliki oleh orang lain. Dibentangkan oleh Siti Aisyah, pikiran Siti Aisyah mesti Nabi happy karena ada alas tidur tilam yang empuk. Maka kata baginda Rasulullah ketika masuk ke rumahnya, nampak alas tidur rapi, empuk, tebal. Kata baginda Rasulullah, Aisyah daripada mana ini? Gal fulan bagi kepada aku. Kata baginda Rasulullah, kasih balik kepada dia. Terkejut Siti Aisyah. Nabi keluar, tak dipulangkan, tetap macam tu. Tak lama balik lagi, didapati tilam seperti sedia kala. Aisyah, kasih balik. Tak lama keluar balik. Kali yang ketiga masuk lagi ke rumah, masih dapat alas itu masih di situ. Kata baginda Rasulullah, ya Aisyah kasih balik. Wallahi Allah boleh kasih kepada aku dunia dan seisinya, bukan hanya tilam saja. Tapi aku ingin hidup cukup dengan apa yang diberi oleh Allah. Kasih pulang, kasih pulang. Bukankah dia berpeluang untuk hidup nyaman, selesa macam kita sekarang ini kan?
tapi diajarkan qanaah untuk hidup secukupnya dengan apa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itulah orang yang paling bahagia dalam hidup. Dunia ini tidak terlepas daripada cabaran, dunia ini tak terlepas daripada dugaan, dunia ini tidak terlepas daripada persaingan, imma persaingan yang positif untuk kita saling berlumba-lumba dalam kebaikan, atau yang negatif kita mengukur kita dengan orang lain. Apa jiran pakai, kita kena pakai lebih daripada itu. Apa dia punya size televisi, kita kena lebih besar daripadanya. Kalau dia tukar tirai, kita tukar tirai. Dia tukar kereta, tukar kereta. Tukar cat rumah, tukar cat rumah. Baginda bersabda, orang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis, dullani ala syai'in, tunjukkan kepada saya, kalau saya amalkan Allah sayang saya, manusia sayang saya. Izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu merasa cukup dengan rezeki yang Allah kasih, Allah sayang kamu. Hiduplah kamu merasa cukup dengan apa yang kamu punya daripada apa yang dimiliki oleh orang, orang akan sayang kepada kamu. Hadirin hadirat, mari kita bersuara daripada majlis ini mengharapkan kepada Allah agar supaya kita dapat bermuhasabah, untuk bercermin, mengambil hikmah daripada Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dua hal penting: sikap kita kepada Allah dan sikap kita kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala untuk meraih kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang Allah akan mencurahkan cinta dan kasih sayangnya kepada kita semua, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami hadir di tempat ini bersama dengan kaum muslimin dan muslimat, meraihkan insan yang amat agung di sisi Engkau, insan yang Engkau cintai, dan kami mendakwa cinta kepada beliau, mengharapkan agar supaya Engkau cinta juga kepada kami, ya Rabbal Alamin. Apapun asbab yang menyebabkan Engkau sayang kepada Nabi, berikanlah serpihan daripada keagungan sayangmu kepada beliau, walaupun sedikit, kepada kami, untuk kami dapat meneladani beliau, untuk mendapatkan kasih sayang daripada Engkau walaupun sedikit. Karena hakikatnya sikit sayang daripada Engkau tak boleh dibandingkan dengan semua makhluk yang ada di atas muka bumi ini untuk memberikan kasih sayang kepada kami. Ya Allah, bidzarrah min mahabbatik, ya Allah, walaupun sebesar biji atom daripada cintamu untuk Engkau berikan kepada kami semua, yang itu menjadi jaminan kebahagiaan kami, senang, nyaman, tentram, bahagia dunia, barzakh dan juga di akhirat. Ya Allah, jangan Kau haramkan kami untuk mendapatkan kasih sayang-Mu, ya Rabbal Alamin. Kami berlindung kepadamu daripada menjadi seorang pencinta yang tak dibalas dengan cinta. Apa gunanya kalau tidak dibalas, ya Rabbal Alamin? Tapi Engkau sifatnya tidak pernah menghampakan siapa orang yang meminta kepada Engkau. Kan Engkau Tuhan, Engkau adalah yang maha mengabulkan. Engkau yang suruh kami minta, Engkau juga yang menjanjikan untuk mengabulkan, Engkau juga yang menggerakkan kami datang ke tempat ini, Engkau juga yang menggerakkan lisan ini untuk bercakap kepada Engkau, ya Rabbal Alamin. Dengan izinmu, iradahmu, dengan kemuliaanmu, dengan keagunganmu, dengan apa yang ada pada Engkau, ya Rabbal Alamin, anugerahkan kepada kami, karena kami tak ada apa yang kami nak tunjuk kepada Engkau, karena semuanya datang daripada Engkau, ya Rabbal Alamin. Allahumma jama'na hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'alna wala minna wala hawalina syaqiyan wala mahruma, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami yakin malam ini malam yang Kau kabulkan segala permintaan kami. Inilah keyakinan kami, dan Engkau berjanji bahwasanya Engkau berada pada prasangka hamba-Mu yang baik. Kami punya prasangka baik, kami dikabulkan malam hari ini, ya Rabbal Alamin. Baik pada permintaan yang kami minta dan permintaan yang kami belum minta, yang kami belum tahu apa yang kami minta, tapi Engkau maha mengetahui segala-galanya. Ya Allah, berkati semua yang hadir di sini, berkati mereka yang hadir di sini, ya Rabbal Alamin. Ampunkan dosa kami semua, rahmati kami semua, berikan kebahagiaan dalam hidup rumah tangga kami, lindungi kami sekeluarga bersama dengan anak-anak dan kawan-kawan. Berkati sahibul Nurul Kitab was Sunnah Al-Habib Mahdi bin Abu Bakar Al-Hamid bersama dengan orang-orang yang membantu beliau. Mudah-mudahan dianugerahkan istiqamah dalam majelis ta'lim ini, menghadiri setiap hari Selasa, ya Rabbal Alamin. Diangkat derajatnya oleh Allah, ditambahkan ilmunya oleh Allah, ditambahkan manfaatnya oleh Allah, dan semua yang hadir para syiban diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala umurnya dan kesehatannya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.